Finn ariv 7 er tanto, ler pou biltin an kreol lor MBC. Pou toutswit, bann tit ki finn dominn laktialite sa dimans la. Monseigneur Jean-Michael Durhône finn ofisielman vinn levek Port-Louis azordi divan plizier milie dimoun dan Marie-Reine de la Paix, enn seremoni solanel ki finn osi deroul divan bann ot personalite pei, parmi Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth. Bann investisman direk etranze ver Moris finn ogmante par 38 % pou premie trimes 2023. Se Lerop ki investi pli boukou dan nou pei, ou pou kapav konpran sa pli bien dan enn ti moman. Bann Espagnol asterla sanpionn lemond, Lespagn finn bat Langleter 1-0 dan final Koup di Mond bann madam azordi, enn match ki ou finn kapav swiv an direk lor MBC. Apre 10 zour, SES finn retrouv azordi lekor Krishnawti Sirodj lor Montagn Lepous. Li ti disparet pandan enn parti keyet goyav ki finn mal tourne. Ek deo, some BRICS dan Lafrik di Sid, bann dirizan pou sirtou koz lor kouma pou elarzi sa group la a bann nouvo pei. Madam, mamzel, misie, bonswar. Azordi, le 20 out 2023, se enn gran zour pou bann katolik. Monseigneur Jean-Michael Durhône finn ofisielman vinn levek Port-Louis, finn ena seremoni ordinasion episkopal dan moniman Marie-Reine de la Paix dan enn lanbians bien solanel divan bann milie dimoun, bann fidel, ek osi an prezans plizier personalite, parmi Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth. Mo invit ou asterla ekout enn extre mesaz Kardinal Maurice Piat ek nouvo levek. Le pape nous a donné un nouvel évêque en la personne de Jean-Michael Durhône. Le temps est donc venu pour moi de me retirer et de lui céder la place. Je voudrais à cette occasion dire ma gratitude envers les autorités de l'État qui ont soutenu l'Église dans des moments difficiles, comme pendant le Covid, et aussi dans les moments de joie, comme lors de la visite du pape François et à l'occasion de ma nomination comme cardinal. L'Église a toujours voulu servir le peuple mauricien dans son ensemble. C'est ainsi qu'elle a été amenée à nouer avec l'État un partenariat dans l'éducation primaire et secondaire, et plus récemment dans l'éducation technique et celle des enfants porteurs d'un handicap. Reçu gratuitement pour donner gratuitement aux catholiques, mais aussi au peuple mauricien avec les différentes confessions religieuses qui m'ont accueilli et soutenu depuis ma nomination comme évêque de Port-Louis le vendredi 19 mai 2023. Je n'ai pas reçu une promotion. Pa krwar promosion sa. Dit le psaume 130, je n'ai pas le cœur fier, ni le regard ambitieux. Je tiens mon âme égale et silencieuse, comme un enfant, comme un petit enfant contre sa mère. Sa mère, c'est l'Église, et mon pays, comprenant l'île Maurice, y compris les Chagos, Agalega, sans oublier nos frères et sœurs de Rodrigues. Vous m'apprendrez à devenir un évêque selon le cœur de Jésus, le bon berger. Merci pour tous ceux qui m'ont permis à chacun de nous ici de se sentir en sécurité. Merci les médias, en particulier la MBC, qui m'ont accompagné depuis l'annonce de ma nomination. Merci vraiment à chacun de vous. Un grand merci également aux autorités de l'État. Merci à vous pour le partenariat et d'avoir contribué très largement à ce que tout se passe bien cet après-midi. Merci à vous aussi. Mersi pou zot, bann zanfan ek bann zenn ki'nn donn mwa kouraz avanse. Bann zenn ek bann zanfan, zot la mem? Nou dir zot mersi, mersi ankor enn fwa. Zot pa selman lavenir de demin, me deza azordi. Zot osi pou aprann mwa vinn enn levek. Zot inn resevwar gratis, donn gratis. Gratis zot finn gagne, gratis zot pou done. Ek touzour dan Marie-Reine de la Paix azordi tanto, nouvo levek finn rann piblik nom bann dimoun ki pou fer parti kiri diosezen. Per Georgie Kenny pou nouvo viker zeneral, finn osi nom sink viker episkopal ek osi chanselie sekreter levese. Dabor, le viker zeneral, li pou limem viker zidisier, Per George Kenny. Bann viker episkopo, Per Jean-Maurice Labour pou vinn enn viker episkopal, pou et an relasion avek bann kongregasion reliziez, avek la Commission Justice et Paix, Per Jean-Claude Védère pou viker episkopal pou tout le domaine de la formation. Per Gérard Mongelard pou viker episkopal dans le domaine social. Epi Per Michel Morat, viker episkopal pour le domaine de la famille. Comme économe diocésain, Per Pierre Piat. Notre chancelier secrétaire de l'évêché avec moi, le Père Hervé de Saint-Pern. Mo ti ape dir ou li, se Per Georgie Kenny ki vinn nouvo viker zeneral. Li pou seki nou apel lame gos levek. Anou ekout li. Un vicaire général, c'est un peu le plus proche, le premier collaborateur d'un évêque qui est nommé dans un diocèse. C'est un peu so vis-à-vis ki toulezour li zwenn, toulezour li partaze. Un peu so lebra drwat. Me levek partaz sertin pouvwar ki ena, entre autres, un pouvoir qu'on appelle exécutif, tout l'aspect administratif. E li partaz sa pou tou le diosez. Sa nou apel li enn viker zeneral. Epi, li osi moderater de la curie diocésaine. E dan le diosez de Port-Louis, nou kone osi, li le porte-parole de l'évêque. Mo ti ape koz sa ekou dan tit, dapre bann dernie sif Labank Santral, Moris finn anrezistre so meyer performans trimestriel depi 2018. Depi zanvie ziska mars sa lane la, bann investisman direk etranze finn depas 7 miliar roupi. Economic Development Board dir ki se enn bon performans gras sirtou a bann reform ki finn anklanse par gouvernman. Plis detay dan sa reportaz la. Bann investisman direk etranze ver Moris pou premie trimestre 2023, zot sifre a plis ki 7.2 miliar roupi selon Labank de Moris, seki reprezant enn ogmantasion 38 % konpare a mem period an 2022. Se montan li siperyer a nivo pre-Covid, kouma temwagne par set evolision trimestriel o kour de sis dernie zane, swa 6 miliar roupi pou le trwa premie mwa de 2018, 5 miliar an 2019, 3 miliar an 2020, 2 miliar an 2021, swivi d'enn remonte post-Covid a 5 miliar an 2022, avan ki li fransi labar de 7 miliar de roupi sa lane la. Lor so paz LinkedIn, l'Economic Development Board de Maurice explik set tandans osier par bann mezir ki pe port zot frwi. Bann sif pou premie trimestre 2023 finn depas nivo avan pandemi, gras a bann reform politik odasiez ki'nn pran par gouvernman pou amelior lakonpetitivite ekonomik ek fasilite pou fer biznes dan pei, ainsi ki konfians ranforse de bann investiser dan bann sekter kle. Le prinsipal benefisier de bann IDE dan le pei, se le sekter de limobilie, swa 56 % di montan total. Me l'EDB pe konstat enn ogmantasion konsekant de bann investisman etranze dan bann TIC, les technologies de l'information ek de la communication, ek an term de sours de bann IDE, Lerop pe okip la premie plas dan Moris, notaman Lafrans ki an tet de lis dan le fli de bann investisman etranze direk ver Moris. Mo ti ape dir ou li koumansman sa biltin la. Azordi, le 20 out 2023, se enn gran zour pou bann katolik. Monseigneur Jean-Michael Durhône finn ofisielman vinn levek Port-Louis. Finn ena seremoni ordinasion episkopal dan moniman Marie-Reine de la Paix dan enn lanbians bien solanel, divan bann milie dimoun, bann fidel, ek osi an prezans plizier personalite, parmi Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth. Anou get sa ansam. Sa dimans 20 out la, bann milie personn finn reini dan moniman Marie-Reine de la Paix a lokazion ordinasion episkopal Monseigneur Jean-Michael Durhône. Frères bien-aimés, acceptez-vous la charge que nous ont confiée les apôtres et que nous allons vous transmettre par l'imposition des mains ? J'accepte cette charge au service du peuple de Dieu et je m'engage à la remplir jusqu'à la mort avec la grâce de l'Esprit Saint. Nef evek ek 90 pret finn antour le nouvel evek ki finn konsakre par le kardinal Maurice Piat. Sa selebrasion dordinasion la konpran plizier rit. Le prinsipal, se inpozision de min par kardinal Maurice Piat ek lezot evek, ek lapriyer benediksion ek invokasion Lespri Sin. Et maintenant, Seigneur, répands sur celui que tu as choisi la force qui vient de toi. Esprit souverain que tu as donné à ton Fils bien-aimé, Jésus-Christ, l'Esprit qu'il a lui-même communiqué aux saints apôtres qui établirent l'Église en chaque lieu comme ton sanctuaire, à la louange incessante et à la gloire de ton nom. Kardinal Maurice Piat finn answit repann lor latet Monseigneur Durhône le Saint Chrême ki sinifie ki Lespri Sin pe akonpagn Monseigneur de so gras pou sa nouvo mision la. Comme d'une onction spirituelle et rende fécond votre ministère par la bénédiction de l'Esprit Saint. Monseigneur Jean-Michael Durhône finn resevwar answit bann insign sarz pastoral. Recevez cet anneau, signe de fidélité. Gardez dans la pureté de la foi l'épouse de Dieu, la Sainte Église. Lano episkopal, ki marke de sa deviz, "Reçu gratuitement pour donner gratuitement", deviz ki inspire de Levanzil Sin Matie 10, verse 8. Li finn resevwar lamitre e lakros. Nouvo evek Port-Louis pran posesion de lakatedr, se sinbol so mision apostolik. Dan enn mesaz alafin de laselebrasion, levek de Port-Louis finn adres li a tou bann dimoun ki ti prezan dan Marie-Reine de la Paix. La crosse, le bâton du berger qui symbolise la charge pastorale de l'évêque qui consiste à conduire l'Église qui lui est confiée de prendre soin du peuple de Dieu. Recevez le bâton de pasteur, signe de votre charge. Prenez soin de tout le troupeau du Seigneur, dans lequel l'Esprit Saint vous a établi comme évêque pour gouverner l'Église de Dieu. Je vous invite, ceux qui sont assis, à vous mettre debout. L'évêque s'assoit à la cathèdre, c'est la prise de position officielle. Il a les pleins pouvoirs. Se enn match inedi ki ou finn kapav swiv lor MBC 11 ek lor MBC HD. Dan final Koup di Mond bann madam azordi tanto, Lespagn finn bat Langleter 1-0. Pa zis final, me MBC finn permet a so bann telespektater viv bann match for sa Koup di Mond la. Pou toutswit, kontrandi final sa dimans la. Nou koz aster la Jeux des Îles 2023 ki pou fer sa lane la, kouma ou kone, dan Madagaskar. Yer, sef delegasion Moris finn ariv laba pou met dibout tou seki bizin pou akey ek eberz lekip morisienn. Bann atlet morisien pou rant Madagaskar di 22 o 24 out. Pou ki sa bann 457 sportif la pa gagn okenn problem, sef de mision de la delegasion morisienn inn rant Madagaskar samdi pou met tou an plas. Deki linn rantre, travay inn koumanse. Nou arive a Madagaskar, se plis pou pran inpe konesans de bann aranzman pou le ze. Donk, an prinsip, nou pe get enn tipe laranzman pou lekip de Moris. Lindi, bann sef de mision de sak pei pou zwenn, zot pou koz lor eberzman, akreditasion ek restorasion de la Team Moris. Dan lot parti laktialite, sa dimans la finn retrouv lekor Krishnawti Sirodj azordi lor Montagn Lepous, lor kote Doge. Sa madam 61 bann ane la ti perdi depi 10 zour. Plizier linite lapolis finn mobilize pou rod sa abitant Ti Verze, Sin-Pier la. A 10 er gramatin, sa finn fer gras a enn group volonter. Dapre sertin bann pros, seksazener la ti al keyir bann goyav de Chine. Nou desid pou persiste pou al de lwin, pou al rode ziska kot nou kapav trouve. Nou pa ti kone li trouv laba. Kan nou gagn lekor, premie zafer nou fer, nou tir foto, nou avoy lapolis. Nou telefonn 999, li dir mwa avoy enn, li demann nimero portab, li dir mwa avoy enn foto WhatsApp. Napa finn anrezistre okenn ka lokal deng depi le 11 out dernie dan Moris, me selman ena enn ka inporte ek bann lotorite pe swiv sa de pre. Dan Rodrig, napa finn anrezistre okenn ka lokal depi 3 semenn. Malgre sa bes la, fode pa ki piblik bes lagard, li bien inportan ki kontign pran bann prekosion pou evit pikir moustik. Bann nouvel deor aster la, some BRICS ki pe fer dan Lafrik disid depi le 22 ziska le 24 out. Bann diskision pou akse lor tem le BRICS e Lafrik. Bann dirizan pou osi ek sirtou koz lor kouma fer pou extend sa group la a bann nouvo pei. Anou get ansam bann nouvel letan avan nou klor sa biltin la. Sitiasion zeneral, enn divan leze ape soufle lor nou rezion. Bann previzion pou prosenn 24 er, kapav ena lapli azordi aswar lor plato santral, dime gramatin letan pou korek, dime tanto pou ena niaz dan lwes, norwes ek osi lor plato santral avek enn de lapli. Lot kote, letan pou zoli, lamer pou move andeor brizan avek bann bel vag 2 met 50, mare ot dime 2 er 58 ek 15 er 11, mare bas 21 er 1 ek dime 8 er 56, soley pou leve dime gramatin 6 er 27. Otan donk pou laktialite an 20 minit. Madam, misie, mersi pou fidelite. Enn gran mersi osi antie lekip realizasion pou zot koudme. Pas enn bon lasemenn avek nou ek sirtou, port ou bien.